Филипптарға. 3-нче бүлек. Имандаштарым, инде шуны әйтәм. Раббыныкы булганыгыз өсөн кыуаныгыз. Бер үк нәмәләр тураһында яҙыу миңә мәшәҡәт тыуҙырмай. Һеҙҙе был күп бәләләрҙән һаҡлар. Эт кеүектәрҙән һаҡланығыҙ. Яуызлыҡ ҡылыусыларҙан һаҡланығыҙ. Дөрөҫ булмаған сөннәтләүҙе талап итеүселәрҙән һаҡланығыҙ. Ысын сөннәтлеләр беҙ. Тән йолаларына таяныусылар түгел, Аллаға, уның рухы менән ғибәҙәт ҡылыусылар һәм Мәсих менән ғорурланыусылар. Мин үҙем дә ундай йолаларға таяна алыр инем. Әгәр башҡа берәү тән йолаларына таянырға теләй икән, минең быға нигеҙем нығыраҡ. Мин тыуғас, 8-нсе көндә үк сөннәткә ултыртылғанмын. Израиль халҡынанмын, Вениамин нәҫеленәнмен. Еврейҙарҙан тыуған евреймын. Ҡанун буйынса фарисей. Ашҡынып, Мәсих берҙәмлеген эҙәрлекләнем. Ҡанун талаптарын үтәү буйынса намыҫым да таҙа булды. Элек үҙем өсөн табыш тип һанаған нәмәләрҙең Мәсих аша юғалтыу икәнлеген аңланым хәҙер. Улай ғына ла түгел. Раббым Ғайса Мәсихте танып белеүҙе мин берҙән-бер табыш тип һанайым һәм башҡа бөтөн нәмәләрҙе лә юғалтыу тип уйлайым. Мәсихкә эйә булыу һәм унда үҙемде табыу өсөн мин бар нәмәне лә сүп-сарға иҫәпләп, уларҙан Мәсих хаҡына баш тарттым. Минең хаҡлығым ҡанунды үтәүгә түгел, Мәсихкә булған иманым Алланан килгән хаҡлығыма нигеҙләнгән. Мин Мәсихтең үҙен танырға, уның үленән терелеү ҡөҙрәтен белергә, ғазаптарын уртаҡлашырға һәм үлем мәленә тиклемге Мәсихкә оҡшарға, һәм нисек тә булһа үленән терелеүгә өлгәшергә өмөтләнәм. Барыһына ла өлгәштем, йәки камиллаштым тип әйтмәйем. Әммә Ғайса Мәсих миңә эйә булған һымаҡ, мин дә быларҙың барыһына ла эйә булырға тырышам. Имандаштар, мин маҡсатыма өлгәштем тип һанамайым, бары тик үткәнемде онотоп алға ынтылам. Бүләк алыу өсөн маҡсатыма, күктәге тормошҡа ашҡынам. Унда Алла беҙҙе Ғайса Мәсих аша саҡырҙы. Шуға ла арабыҙҙан рухи яҡтан үҫешкәндәр шундай уҡ фекерҙә булайыҡ. Әгәр берәй нәмә тураһында башҡаса фекер йөрөтһәгеҙ, Алла уны һеҙгә асып бирер. Беҙ өлгәшкәндәребеҙ буйынса фекер йөрөтөргә һәм шулар буйынса артабан йәшәргә тейешбеҙ. Имандаштар, минән өлгө алығыҙ һәм беҙ күрһәткән өлгө буйынса йәшәүселәргә иғтибар итегеҙ. Күптәр Мәсихтең арҡысағына дошман булып йәшәйҙәр бит. Был хаҡта мин һеҙгә байтаҡ һөйләнем. Хәҙер хатта күҙ йәштәрем аша итәм. Уларҙың аҙағы һәләкәт, уларҙың Аллаһы тамаҡ. Улар ояла торған урында маҡтана. Улар бары тик донъя мәшәҡәттәре тураһында ғына уйлай. Беҙҙең төйәгебеҙ иһә күктә. Ҡотҡарыусыны, Раббыбыҙ Ғайса Мәсихте беҙ күктән көтәбеҙ. Ул беҙҙең көсһөҙ тәнебеҙҙе үҙгәртер һәм үҙенә бөтөн нәмәне буйһондора алырлыҡ ҡеүәте менән үҙенең шөһрәтле тәненә оҡшаш итер.